Sini tamni bagin no rogoro sopale ka. Poka haisa sini Latiacharra ADC bilisio. Nukhungno sugjakya tini sini dara bumung da Mela. Bini nukhungno sugjakya suraino kisa sugyangene bono जों sini Tipra Motha theke bisita sini je yaksukmani bono subasu khaina hne phakya tei bono nukhungno nainai di bisi sukjakya जों joto mansak oba hikeno kreng thayo jodi no je kono problem no klaijak uyi poribar jodi no mankhai जों oba hikeno sini Tipra Motha theke subasu khaijaknai oboni bagai joto सारा Tipra Motha ni jara leader jara hai ke ba TWF YTF Tipra Motha tui dulunyai jotono no koyo Tipra hastebo obai keno sini borok do phano sugja Nukhungno na nainai so khanen bagai koyo ambai